Dawtmi nulepa u le nau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. December ni 16 zanlei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Dimosu peng kahdohnak sac ralhrang lei in minung 30 an thi. Khachuan san zual dingin a kalmi pafa hna cu namte sawh an tong i a fapa cu a thi i a pa tu cu hliam a pu. Hriamngan nih khenh ruangah Yimpawng khua ngakchia pahnih an nunnak a liam. Pale peng Yiphiu khua i Pyusawṭhi sakhan cu an kahdoh caah Pyusawṭhi minung 15 an thi. PDF le tlangcung hriamtlai hna bawmhnak peknak phung NDAA cu American Hluttaw pahnih nih an cohlan cang timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Dimosu peng kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 30 hrawng an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Kayin ramkulh Dimosu peng kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 30 hrawng an thi tiah KNDF nih tuni December ni 16 ah cathanh an chuah. Sac ralhrang pawl cu December ni 33 ni ah i thawk in Dimosu peng Sampiah mengtung paruk le Bataleng khua ah rallam an sial caah mipi vengtu ralkap pawl he voithum tiang lam naih tein kahdohnak a chuak tiah an langhter. Mah bantuk in kahdohnak ah hin sac ralhrang lei in minung 30 hrawng an thi i Bataleng khua le Wallah khua hna cu mei in an khangh tiah theih a si. Mah lawng si loin sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan hna cu kahthlor in an kah caah tualchung mi pakhat zong hliam a pu tiah an langhter chih. December ni 14, December ni 14 ni zongah Batalin khua lei ah rallam a sialmi ralhrang pawl hna nih hriamnam hme le hriamnam ngan hna cu kahthlor in an kah tiah KNDF phu sinin theih a si. Khachuan san zual dingin a kalmi pafa hna cu namte sawh an tong i a fapa cu a thi i a pa tu cu hliam a pu timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Yisucu peng Cohlekha kung khuapawng ah khachuan san zual dingin a kalmi pafa hna cu namte in sawh an tong i a pa a fapa a nunnak a liam i a pa tu cu hliam fak ngai a pu tiah theih a si. Tuni December ni 16 zinglei suimilam 6 hrawngah Yisucu peng Kuaci khua in Pakhuku lei ah khachuan sen zual dingin a kalmi pafa hna cu Hleka kung khuapawng ah hriamnam tlai phu khat nih namte in an doh hna hi a si tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Hi bantuk in vanchiat a tongmi hna hi Kuaci khuami kum 50 tluk a simi U Zaw Lwin le a fapa kum 20 tluk a simi hna an si i a fapa hi a hmun ah a thi colh i a pa tu hi hliamhma a fah caah Pakhuku sizung ah an kalpi tiah theih a si. Mah hriamtlai phu pawl hna nih hin mah pafa hna cu an doh hna hnuah an khachuan phorhmi pawl le an phorhnak mawṭaw hna cu an kalpi tiah theih a si. Hi bantuk in thil a tuahtu hi zei bantuk phu dah an si i zei ruangah dah an tuah ti zong theih khawh a si rih lo. Mah hlan zongah Pakhuku le Yisucu lampi cungah a phuphu in thil chuhnak le minung thahnak a rak chuak bal cang tiah tualchungmi sinin theih a si. Hriamnam ngan nih khenh ruangah Yimpawngṭan khua ngakchia pahnih an nunnak a liam timi tlangtar ka rak chim lai. Sac nih vanlei in kahdohnak a tuah ruangah Sagaing ramṭhen Yinmapin peng Yinpawngṭan khua ah December ni 16 zinglei ah a puak rih lomi hriamngan an tongh caah an tongh ruangah ngakchia pahnih an nunnak a liam tiah khuami hna nih RFA ah an chim. A nunnak a liammi hna hi kum nga ngakchia Mawng Ṭhep Bawn Na le thla sarih lawng a si rihmi Mawng Hin Turah Caw hna an si tiah a chim. Vanlei in kahdohnak an tuah lioah a tang i a puak rih lomi hriamngan an tong i a puah caah a nunnak a liam hi a si tiah khuami pakhat nih RFA ah a chim. Yimpawngṭan khua cu sac ralkap nih August ni 11 in ni 14 tiang vanlei le vawlei lei i fonh in fakpi in kahdohnak a tuah i cu lioah kum hra in kum 80 le kum nga kar mipi minung 19 an nunnak a liam. RFA nih a khawmhsuatmi cazin ning ah October ni khat in December ni 30 tiang thla hnih chungah sac i vanlei, vawlei lei hriamngan kah ruangah le bomb rap puah ruangah mipi 105 an nunnak a liam cang i 263 an i hliam. A nunnak a liammi chungah ngakchia 15 an i tel i hliam a tuarmi ngakchia 47 an i tel tiah an langhter chih. Pale peng Yiphyukung khua i Pyusawṭhi sakhan cu an kahdoh caah Pyusawṭhi minung 15 an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Pale peng Yiphyukung khua ummi sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi sakhan cu nizan December ni 15 zanlei suimilam 5 hrawngah an kal hnawh i an kah caah Pyusawṭhi minung 15 an thi tiah Myanmar Dawin Naka Tatmadaw MRDA phu sinin theih a si. Pyusawṭhi pawl a bubu in an um lioah a thli tein luhhnawh in an kahdoh hna hi a si i Pyusawṭhi minung pali lawng an zaam manh. Pyusawṭhi sentari lei in hriamnam he in an kah, hna, an kah ve hna caah minute 40 chung kahdohnak hi a rau tiah theih a si. Pyusawṭhi pawl an i bu lio a si i meter 100 hrawng lawng aa hlat caah autu kan suai hna i kan kah hna caah tam taktak an i teng i minung pali hrawng lawng an zaam manh. Mah le cangka in Pyusawṭhi sentari lei in an van kan kah colh ve tiah kahdohnak chungah a tel vemi pakhat nih a chim. Mah kahdohnak hi Myanmar Dawin Naka Tatmadaw MRDA phu le 96 Soldier phu i fonh in an kahdohnak an tuah hi a si tiah theih a si. December ni 7 zong ah khan Yiphyukung khua ummi Pyusawṭhi sakhan cu zan in zan i micawng mi an i thlen karah a thli tein an kah hna caah minung pathum an rak thi. December ni khat in ni 15 tiangah Yiphyukung khua ummi sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi minung 18 an thi cang tiah Myanmar Dawin Naka Tatmadaw MRDA phu nih cathanh an chuah. PDF le tlangcung hriamtlai hna bawmhnak peknak phung NDAA cu American Hluttaw pahnih nih an cohlan cang timi tlangtar ka rak chim lai. Myanmar ram kongah sermi upadi National Defense Authorization Act cu American Senate nih an cohlan cang tiah theih a si. Burma upadi ah aa telmi National Defense Authorization Act NDAA cu American Senate nih an cohlan cang i President Biden nih minsen thut dingin an kuat cang tiah Washington hrambunh Wilson Center in ramkhel ngiathlaitu Jimmy Hing nih amah pumpak social media ah a chim. NDAA cu a tang Hluttaw nih an rak fehter cang i niriat a rauh hnuah a cung Hluttaw Senate nih a fehter ṭhan. American Hluttaw pahnih nih an fehter cang caah President Biden minthut lawng a tang cang tiah theih a si. NDAA chungah PDF tlangcung hriamtlai vialte le Myanmar ram democracy a dirpitu bu hna cu hriamnam siloin hriamnam sernak fimnak pek ding in le a dangdang bawmhnak pek ding zong aa tel tiah Jimmy Hin sinin theih a si. Cu pinah NDAA cungah sac ralhrang nawlngeihnak an lakmi a cohlang lotu sac ralbawi hlun an an khuakhanmi le an tuahsermi vialte bawmhchanh ding zong aa tel tiah theih a si. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang kan zoh i ka ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in chum tua la Cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law Leng khat thu van va bang khin Nuam thlai mai.